Sos carabineris de sa Cumpannia de Carbònia e de su Cumandu Provinciale de Casteddu ant fatu un'operatzione pro cuntrastare s'emigratzione clandestina arrestande ses tzitadinos extracomunitàrios acusados de assòtziu a delìncuere, isfrutamentu e favoregiamentu de s'immigratzione clandestina, isfrutamentu de sa prostitutzione, possessu e ispàciu de dinare frassu, bèndida de droga fintzas a minorennes. Sos arrestados sun unu algerinu residente in Casteddu, unu tunisinu residente in Selargius e bator nigerianos, de sos cales duas sun fèminas residentes in su 'e Tàtari. De s'operatzione nd'at faeddadu custu manzanu in s'ìnteri de una cunferèntzia pro s'imprenta su capitanu Lucia Dilio, cumandante de sa Cumpannia de Carbònia. Sos militares coordinados dae sa Diretzione Distretuale Antimafia de Casteddu an eseguidu sas ordinàntzias de custòdia cautelare in Casteddu, Tàtari e Alessàndria. Sun provedimentos ligados a s'operatzione Arruga, comintzada in Nadale de su duamiza e batòrdighi pròpiu dae sa Cumpannia de Carbònia. Dae sas indàgines mandadas a dae innantis est resurtadu chi s'organizatzione favoriat s'arribu in Sardigna de immigrados clandestinos chi a pustis impreaban pro bèndere droga in su bichinadu casteddaju de Marina e in prus aviaban a sa prostitutzione sas immigradas chi arribbaban dae sa Nigèria. Chimbe pessones arrestadas e tres denuntziadas, custu su resurtadu de s'operatzione fata custu manzanu dae sos carabineris de sa Cumpagnia de Lanusè, paris chin su commissariadu de politzia de Lanusè e sos agentes de su Corpus Forestale. Sos arrestados sun chimbe artzanesos, Vincenzo Beniamino Marongiu, barantases annos, zai cundennadu a undic'annos pro un'irrobatòriu in su depòsitu militare de Campumela in su millenovichentosnovantasete, Nicolò Piras, bintot'annos, Pietro Monni, barantot'annos, Enrico Balloi, trintun'annos e Davide Balzano, de trint'annos. Sun acusados de assòtziu a delìncuere pro possessu e tràficu illìtzitu de armas e esplosivu militare e de àteros reatos. A firmare sas ordinàntzias de custòdia cautelare su gip de su Tribunale de Lanusè. Dae sas indàgines est resurtadu chi sa grefa fit in intro de unu tràficu de armas chin sede centrale in Àrtzana e chi at irrobadu armas in Lanusè a dannu de un'abocadu e unu veterinàriu. In prus li sun ghetende unos cantos irrobatòrios in domos de sa bidda e in sas iscolas mèdias. Segundu sos incuirentes, sos capos de custa grefa fin Vincenzo Marongiu e Nicolò Piras. Marongiu aiat sa disponibilidade de armas de gherra e una càssia chin trinta minas antiòmine acatada su trinta de Santu Gabine in sartu de Àrtzana. Chentunovantoto produtos agroalimentares traditzionales, oto chin marcu europeu, tremiza seschentos e sèichi impresas artesanas alimentares e chimbemiza setichentos e tres addetos e belle batoschentos milliones de ispesa de sas famìllias petzi in su mese de Nadale. Custos sos nùmeros de s'economia de su mànicu artesanu in Sardigna chi pro sas festas de Nadale est registrende una crèschida de importu in sa produtzione e in sa bèndida, un'ascusòrgiu pro s'economia de sa Sardigna chi at analizadu sa Confartigianao Impresas Sardigna ammaniende su documentu L'artigianato alimentare e le eccellenze del food made in Sardigna pro mèdiu de s'Osservatòriu pro sas impresas mèdias e minores. Pro Nadale su valore de sas bèndidas a minuju de produtos alimentares e de cosa 'e bìvere est crèschiu de su dechennove vìrgola oto pro chentu rispetu a sa mèdia mensile, iscrivet s'assòtziu. In Sardigna, in su mese de Nadale, s'ispesa de sas famìllias in produtos alimentares at a èssere de trechentonovantotto miliones de euro, prus arta de sessantases miliones rispetu a su cussumu mèdiu mensile. A livellu provinciale s'ispesa de sas famìlias at a èssere de chentubintiduos milliones in su Capu 'e Susu, Tàtari e Terranova, de de chentueses in Casteddu, de otantatres in su Sud Sardigna, de chimbanta in Nùgoro e de trintasete milliones in Aristanis. A pustis de s'apellu fatu dae Luigi Bellu, presidente de s'AITF, pro apèrrere un'ambulatòriu diurnu in sa ASL de Nùgoro, intervenit chin d'una nota Daniela Forma, cussizera regionale de su PD. Sa volontade polìtica de cussiderare sos bisonzos de sos trapiantados de fìcadu, mezorande sa calidade de su servìtziu, chi zai oje su sistema regionale garantit, permitinde a sos patzientes de sa Sardigna de mesu e de su Capu 'e Susu de evitare viazos longos a su brotu. Brotzu de Casteddu est crara, gai comente sa 'e sa Diretzione Generale ATS de sa Sardigna, iscrivet Daniela Forma. Prus de una borta apo negossiau de sa chistione chin su diretore generale de s'ATS, Fulvio Moirano, chi at nau de èssere de acordu e at apogiau in totu su traballu chi est fachende Grazia Cattina, diretora de s'azienda sotziu-sanitària locale de Nùgoro, pro pòdere ativare su servìtziu in Nùgoro. In custa manera, sichit sa cussizera Forma, an a permìtere a sos trapiantados de fìcadu de fàghere sos controllos in su Santu Frantziscu de Nùgoro, illepiande in custu su Brotzu de Casteddu, chi at però a sichire a garantire cussas bìsitas chi si podent fàghere petzi in ibe. L'an a publicare a metade de jannàriu de su duamiza e dechenoe su bandu de bator milliones de euro pro sas impresas mèdias e minores de sos bintichimbe comunes de s'àrea vasta de Ottana. Su bandu at a èssere a isportellu e an a poder partetzipare sas impresas novas e cussas zai costituias pro crèschere sa cumpetitividade issoro chin unu investimentu de non prus de chimbichentamiza euro. L'at detzisu s'unidade pro Ottana ghiada dae su vicepresidente de sa Regione Raffaele Paci, paris chin su grupu de traballu territoriale coordinadu dae Costantinu Tidu, a pustis de aer tancadu sa fase de animatzione territoriale e àere presentadu sa relata. Custa est una de sas misuras de su pianu pro Ottana finantziadu dae sa Regione chin seichi virgola bator milliones de euro pro dare rispostas lestras a unu territòriu chi prus de sos àteros est pacande sa crisi econòmica. S'animatzione territoriale, finantziada chin chentedechemiza euro chin un'acordu chin sa Càmera de Cummèrciu de Nùgoro, est istada aviada prima die de Santu Gabine pròpiu in Ottana, est durada tres meses chin oto tapas chin sa partecipatzione de imprendidores, assòtzios de categoria, bancas e tzitadinos. Sa punna fit de informare sas impresas de su territòriu e sos investidores de totu sas oportunidades e de sos istrumentos a disponimentu e collire sos inditos issoro pro sejare sos menzus setores de pònnere in su bandu chi at a èssere sestadu a misura de sos bisonzos e de sos piessinnos de su territòriu. Chin d'una trampa s'at balanzadu sa fidùtzia de duos antzianos de Làconi pro che lis poder picare millesetichentos euros dae una càssia, prelevare tremizechentu euros dae sa Postepay e si fàchere nominare erede universale. Ma a Florentina Cita, badante rumena de trintanob'annos, non l'est essia a soddu e sa politzia rumena l'at arrestada su deche de Sant'Andria eseguinde unu mandadu de catura europeu firmadu dae sa Procura de sa Repùblica de Casteddu. Su sete de Nadale, a sa fèmina l'ana estradada in Itàlia chin unu bonu ispeciale e como est in su càrcere romanu de Rebibbia. Ch'est acabada in custa manera sa fughida de sa fèmina chi sos carabineris de sa Cumpannia de Ìsili e de s'istatzione de Làconi fin chircande dae meda. De sas indàgines de sas indàgines nd'at faeddadu custu manzanu su capitanu Elias Pasquale Ruju, cumandante de sa Cumpannia de Ìsili, in s'ìnteri de una cunferèntzia pro s'imprenta. Est cumintzadu totu in Sant'Andria de su duamiza e dechesete, cando un'òmine antzianu de Làconi chin sa muzere malada in letu at assuntu una badante rumena. In pacas dies sa fèmina est resessia a balanzare sa fidùtzia de s'òmine, fachende-si dare belle trintamiza euro. Su duos de frevàriu de cust'annu s'òmine at mutiu su chentedòichi denuntziande chi sa rumena si che fit serghia chin sa màchina de famìllia chentza lassare trata. Sos carabineris an aviadu sas indàgines e sun resissios a iscopèrrere su malu fàghere de sa fèmina, fintzas sas furas chi aiat fatu fachende-si colare pro àteras pessones chin s'impreu de cartas de identidade regulares. Sos cussizeris comunales de su Partiu Sardu de Atzione de Nùgoro, Claudia Camarda, Graziano Siotto, Viviana Brau, an iscritu una nota supra s'abbandonu de prata Diego Carpitella intrande a Nùgoro in su bichinadu de Biscollai. Bàtoro iscìvolos de tzimentu pro sos amantiosos de skateboard e bicicleta, chenteddechi famìllias, zente meda chi bi tràbicat cada die, una prata ismenticada. Custa est Prata Diego Carpitella, si leghet in sa nota de sos cussizeris. Su doichi de jannàriu. gennàrgiu de su duamiza e sèichi semus resessios a fàghere aprovare in Giunta sa delìbera chi sustenet unu progetu ue si previdit sa manutentzione, sa ricualificatzione e s'impreu de sa prata pro mèdiu de una tècnica urbanìstica cumpartia. Progetu presentadu dae una zòvana nugoresa in pessu laureada, detzisa a ispèndere de badas pro Nùgoro sas cumpetèntzias achirias in sa facultade de architetura, iscrivene sos cussizeris sardistas, chi tando fini in sa maggioràntzia de sa Giunta Soddu. A oje no est istadu fatu nudda, su grupu de traballu non l'ana mai mutiu e sa prata est in sa matessi conditzione de duos annos faghet. Duas dies dedicadas a sos prèmios Nobel pro sa literadura, Gràssia Deledda e Dario Fo, pro pònnere a cunfrontu sas òperas issoro, s'acostiamentu a s'arte e a sa literadura, su ligàmene chin sa cultura populare de duos autores vìvios in tempos diferentes e chin un'istòria personale diferente. Fit custa sa punna de su cunvegnu Oralità narrativa, cultura popolare e arte, Gràtzia Deledda incontra Dario Fo, promòviu eris e oje dae s'Istitutu Superiore Regionale Etnogràficu, fatu in s'auditorium de su Museu Etnogràficu. Su cunvegnu fit in s'àmbitu de su progetu Il Nobel incontra i Nobel, Gràtzia Deledda incontra Dario Fo, e l'at chèrfiu s'ISRE in ocasione de su prèmiu Nobel dadu a s'iscritora dae s'Acadèmia de Istocolma. A sos traballos, coordinados dae Cristina Lavinio, ant partetzipadu istudiosos de fama internatzionale, Espertos de s'òpera de sos duos prèmios Nobel chi ant provadu a acatare ligàmenes intre duas pessones chin una vida diferente meda, ma chi sunt resessias a influire in sa cultura de su tempus issoro truncande unos cantos tabù. Custu manzanu in Casteddu ant presentadu su disciplinare nou pro sas divisas e sos piessignos distintivos de reconnoschimentu e de gradu de sas cumpannias barratzellares. Su decretu de aprovatzione l'ant firmadu su sete de Nadale. L'at firmadu s'assessore a sos entes locales Cristiano Erriu a pustis de unu traballu longu e cumplessu chi at bidu paris Regione, Prefeturas, Corpus Forestale Regionale, Protetzione Civile e Politzias locales. Pro arribbare a unu disciplinare chi at a permìtere a sas chentusessanta cumpannias barratzellares chi òperan in su territòriu sardu de àere piessignos distintivos e modalidades de impreu a cumone. Sos barratzellos sardos sun chimbemiza duchentos e trintasete e sa Regione at finantziadu s'atividade issoro chin bator milliones e mesu de euro. A sa cunferèntzia pro s'imprenta an picadu parte s'assessore Erriu, Su presidente de su Cussizu regionale Gianfranco Ganau, Giuseppe Caddeo, capitanu de sa cumpannia barratzellare de Paule, chi eris at subiu un'atu de mineta. Sas cumpannias barratzellares, at nau s'assessore Erriu, an a àere bintibator meses de tempus pro s'adeguare a su chi disponet su disciplinare e cada comune at a dèpere averguare su rispetu e s'aplicatzione regulare de sas dispositziones. Sos agentes de s'iscuadra mòbile de sa Questura de Casteddu, chin s'azudu de su Servìtziu Centrale Operativu de sa Politzia de Istadu, custu manzanu in sos bichinaos de Is Mirrionis, San Michele e Sant'Elia an fatu un'operatzione antidroga mutia Pintadera. Trintaduas sas pessones arrestadas, oto a sos domiciliares, acusadas de reatos ligados a sa bèndida de droga. Sas indàgines, coordinadas dae sa Diretzione Distretuale Antimàfia de Casteddu, sunt cumintzadas in trìbulas e ant permìtidu de firmare sos ispaciadores chi in su tempus sunt resessidos a mudare sas domos issoro in locos sicuros chin portales blindados e telecàmeras de sorvegliàntzia. In prus, in sos bichinaos bi fin bardianos prontos a abèrtere sos ispaciadores cando bidian arribande sa zustìssia. Sos arrestaos, su prus sun italianos, aian ammaniau pratas pro sa bèndida de droga fintzas a sos prus zòvanos. In s'ìnteri de sas indàgines an impreau agentes cubaos pro comporare droga. Sos agentes sun resissios a cassare prus de chentu doses de cocaina, eroina, hashish e mariuana e in prus ch'ana secuestrau barantamiza euro in contante su balanzu de sa bèndida de sa droga. Dae oje sa caserma de s'esèrcitu de Pradu, in Nùgoro, est intitulada a sa medàllia de oro a su valore militare e ruche de oro a sa memòria sutatenente Mauro Gigli. S'artificeri de Tàtari, in servìtziu in su 'e trintaduos regimentos de sa Brigata Alpina Taurinense, est mortu in Afghanistan, in Herat, su bintotto de trìbulas de su duamiza e deche, a barantun'annos, chircande de disinnescare una bomba. Sa cerimònia l'ana fata custu manzanu in Nùgoro in sa caserma sede de su distacamentu de su 'e chentuchimbantaduos regimentos de sa Brigata Tàtari. Presentes sa muzere e sos fizos. Su pìscamu de Nùgoro, Mussennor Marcia, at beneittu sa targa. A sa cerimònia, comintzada chin sa rassigna de su pichetto militare, cumandadu dae su colonnello Luigi Moi, cumandante de su distacamentu de Nùgoro, e s'àrtzia bandera, An presentziadu su generale Andrea Di Stasio, cumandante de sa Brigata Tàtari, su colonnellu Francesco Matarrese, cumandante de su 'e chentuchimbantaduos regimentos. L'at acumpanzada sa mùsica de sa banda de sa Brigata Tàtari. Una corona de labru est istada cunsignada in onore de sos militares mortos in servìtziu. Dae oje, duncas, in sa caserma de Pradu, Est insediadu a manera ufitziale unu presìdiu militare, prus mannu de su chi b'est in sa caserma Loi. Sa 'e Pradu est un'istrutura moderna, cumintzada bint'annos faghet, chi in pacos credian de bier acabada e operativa. Unu distimonzu de primore, s'ex giocadore de su Casteddu Andrea Cossu, laboratòrios in sas iscolas, una mustra in su ghetu de sos ebreos, una arrunda in sas pratas de Sardigna. Totu custu e meda àteru b'at a èssere in sa campagna de comunicatzione pro sa tutela de su pane friscu presentada dae s'assessora a su turismu, artesania e cummèrciu Barbara Argiolas e dae su presidente de su Sòtziu Panificadores Sardos Giampiero Secchi. Sa punna est cussa de promòvere su cussumu de pane friscu e su marcu de sa Regione chi sas aziendas podent àere andende a s'isportellu ùnicu pro sas atividades produtivas e edilìtzia. Cherimus dare valore a una de sas siendas prus importantes de sa traditzione agroalimentare nostra, at nadu s'assessora Argiolas. Cada panifìtziu est unu presìdiu territoriale importante, Ma gradit a lu pònnere a pare chin d'un'iscola e no est possìbile a pessare chi b'at comunes ue non s'acatat prus unu panifìtziu. Sa campagna publicitària at a cumintzare dae deretu, sos laboratòrios imbetzes an a cumintzare dae jannàriu in tres iscolas pilota, elementares e mèdias. Chin sa proposta de s'assessore de s'Agricoltura Pierluigi Caria, sa Giunta oje at aprovadu una delìbera chi reconnoschet sa raridade e sa violèntzia de su tempus malu dae maju a Sant'Andria de su duamiza e decheoto in Sardigna e dat mandadu a su servìtziu cumpetente de s'assessoradu a s'Agricoltura de impinnare in favore de Argea Sardigna belle tres milliones de euro zai a disponimentu pro pacare sos dannos a sas aziendas agrìculas e zootècnicas. In su provedimentu si dat a Caria su mandadu pro apretare Argea a definire a manera pretzisa cantu est su tantu de sos dannos e ue s'acatan pro che pòdere acabare sa relata chi pertocat totu sos disacatos de su duamiza e decheoto de imbiare a su Ministeru de sas Polìticas Agrìculas, Alimentares, Forestales e de su Turismu. Custu agiornamentu est netzessàriu cunsiderende sos disacatos naturales chi ant fatu dannu a su cumpartu agrìculu e zootècnicu sardu pro neche de su tempus malu. Chin sa matessi delìbera ant dadu mandadu a su presidente Pigliaru e a s'assessore de s'Agricoltura pro sejare e aprovare misuras adeguadas pro sustènnere sas impresas agrìculas interessadas dae su tempus malu. Unu torneu a bàtoro de fùbalu pro collire dinare de destinare a s'Hospice de su Sanatòriu de Nùgoro, un'istrutura chi at peri sos locales pro istranzare sos parentes e sos familiares de sos malàdios ricoverados. A su torneu, chi s'at a fàghere sàpadu in Mamujada a sas tres de bortaedie, an a partetzipare sas iscuadras de sa ASL de Nùgoro, de sa Folgore Mamujada, de sas ex Glorias de de su Casteddu e de su Nùgoro, chin sa punna de dare una manu de azudu a chie est patinde. Su programma de sa manifestatzione l'an presentadu in s'ìnteri de una cunferèntzia pro s'imprenta Grazia Cattina, dirigente de sa ASL de Nùgoro, dutor Giuseppe Sàtiri, dirigente de s'Hospice e sos rapresentantes de sa Folgore e de s'iscuadra de sa ASL. Lunis s'isport de sa provìncia de Nùgoro at fatu sa festa annuale chin sa cunsigna a atletas, tècnicos e dirigentes de sas benemerèntzias pro s'atividade fata in su duamiza e decheoto. Sa cerimònia l'ana fata in sa sala consiliare de su Comune de Nùgoro prena a isticcu gràssias a sos protagonistas de s'isport nugoresu chi si sun distintos in Sardigna, in Itàlia e in su mundu in sas disciplinas issoro. A s'addòbiu an picadu parte Sandro Floris, delegadu provinciale de su CONI, Gianfranco Vara, delegadu regionale de su CONI, su sìndicu Andrea Soddu, s'assessora a s'isport Rachele Piras, cussu a sa cultura Sebastian Cocco, sos rapresentantes de sas istitutziones. Su mamentu prus cummovente de sa cerimònia est istada sa cunsigna de una targa in memòria de sos frades Francesco e Matteo Pintor, amantiosos de s'isport e jocadores de pallacanestro, Mortos in un'incidente istradale un'annu fachet in su caminu andande dae Nùgoro a Mamoiada est istadu su babbu, Michele Pintor, a la picare. Pro su chi pertocat sa cunsigna de sos reconnoschimentos a sos atletas de sa provìncia de Nùgoro chi an rapresentadu s'isport peri su mundu no est possìbile a los mentovare totus inoche. Nd'ammentamus unu, S'impresa de Andrea Lobina chi est arribbadu a su cùcuru prus artu de su mundu, su monte Everest, artu otomizaotichentosbarantotto metros. Onore a s'isport nugoresu duncas, chi a dispetu de sas milli dificultades econòmicas e logìsticas fitianas resessit semper a primeggiare in campos diferentes e a balanzare dechinas de medàllias in totu sas disciplinas. Pro sa prima borta in Nùgoro, in prata de sas Postas, arribat sa festa de su tziculate, promòvia dae su sòtziu Cioco Amore, chin su patrocìniu de su Comune de Nùgoro e sa collaboratzione de su sòtziu Cummerciantes Centro Commerciale Naturale. Sa festa at a cumintzare cras chenàpura su batòrdichi de Nadale e at a acabbare su sèichi e at a èssere dae sas deche de manzanu fintzas a de note. Su programma de sa manifestatzione l'ant presentadu custu manzanu s'assessora comunale a su cummèrciu Eleonora Angheleddu e Giulio Napoli, promotore de sa festa. So cuntenta manna de pòdere ospitare pro sa prima borta in Nùgoro sa festa artesana de su tziculate, tres dies de fiera, mercau e animatzione in s'àmbitu de sas festas de Nadale, at nadu s'assessora. Unu mamentu chi promovet prima 'e totu sa cultura materiale de su tziculate, ma donat a sos prus minores mamentos de ispàssiu. At a èssere peri s'ocasione de profetu pro sas atividades commerciales nugoresas. S'assessora sichit nande chi an detzisu de fàghere sa festa de su tziculate in prata 'e sas Postas pròpiu pro valorizare cussu tretu de Nùgoro e sas atividades produtivas chi bi sun a fùrriu. Su Centru Istùdios de sa CNA Sardigna at ammaniadu unu documentu ue si contat su livellu de arriscu pro sas infrastruturas istradales in Sardigna in casu de alluviones istremenadas. In Sardigna s'acattan belle trintaduamiza chilòmitros de caminos e duchentosottantasete chilòmitros de pontes chi rapresentan su zero vìrgola otantasete pro chentu de sa rete istradale regionale. Su territòriu regionale interessadu dae s'arriscu alluvionale mèdiu artu est su tres vìrgola ses pro chentu, est a nàrrere otichentoschimbantasetemiza chilòmitros cuadros. Sunu a arrischiu istremenada milleduchentos chilòmitros cuadros, su chimbe pro chentu de totu su territòriu regionale. Su chimbe vìrgola duos pro chentu de totu sa rete istradale sarda colat in àreas a arriscu, est a nàrrere millenovichentos chilòmitros, e sunu de classificare a arriscu alluvionale chimbantachimbe chilòmitros de pontes, su dechenobe pro chentu de totu cussos presentes in Sardigna. mentres su bàtoro vìrgola duos est in perìculu de istremenare, una percentuale de pònnere a pare chin su duos vìrgola oto pro chentu de sas regiones de su sud e su tres vìrgola unu pro chentu de sa mèdia italiana. Eris sa banda de sa Brigata Tàtari, direta dae su luogotenente Andrea Atzeni, at fatu unu cuncertu in su Teatru Eliseo de Nùgoro, in s'àmbitu de su calendàriu de sas manifestatziones ammaniadas dae sa Prefetura, in collaboratzione chin su Comune de Nùgoro, pro festare sos chent'annos de s'acabbu de sa Gherra Manna, ube sos tatarinos an mustradu sa balentia issoro, diventende s'unidade de su Règiu Esèrcitu prus decorada ma, a dolu mannu, perdende puru unu pore de vidas. E non b'at una bidda sarda chi no apat àpiu unu sordau mortu in custa gherra. Su cuncertu de sa Brigata Tàtari eris at tancau peri sa die de s'intitulatzione a su sutatenente Mauro Gigli de sa caserma de Pradu, ube s'acatat unu distacamentu de su 'e chentuchimbantaduos regimentos de sa Brigata Tàtari. A su cuncertu fin presentes sas autoridades militares e civiles de sa tzitade e de sa provìncia. Su programma at presentadu cantones in sardu, in italianu e e napoletanu e non podiat mancare s'innu de sa Brigata Tàtari, Dimonios. Sos finantzieris de su grupu de Terranova e de su Cumandu Provinciale de Tàtari, paris a s'Ispetoradu Territoriale de su Traballu ant fatu un'operatzione de controllu e cuntrastu a su traballu irregulare in locales noturnos famados de sa tzitade gadduresa. A pustis de sos controllos ant bocadu a pizu trintunu traballadores in nigheddu, ant tancadu duos locales ca aiant totu sos traballadores fora 'e règula. Sos militares an acatadu peri duas traballadoras ucrainas chentza permissu de soggiorno e pro cussu a su mere de su locale l'an denuntziadu a sa Procura de Tempio pro violatzione de sas normas supra s'immigratzione. Sunu duncas bator sos locales noturnos terranovesos compudados dae sos finantzieris e dae sos ispetores sinzalados chin una telefonada a su nùmeru istitutzionale chentedechesete. Sas positziones compudadas pertocan baranta dipendentes, trintunu totu fèminas, fin chentza assicuratzione e chentza cuntratu. Àteros duos imbetzes fachian prus oras de traballu rispetu a cussas prevìdias pro cuntratu. In fines, sos òmines de s'Ispetoradu Provinciale de su Traballu de Tàtari an postu santziones a sos meres de traballu pro sa violatzione de s'Istatutu de sos traballadores ca in sos locales an postu sistemas de videosorvegliàntzia chentza sas autorizatziones netzessàrias. Ammentare a su mastru Tonino Puddu a pustis de dech'annos dae sa morte sua, faghende connòschere totu sa produtzione artìstica sua, chi pertocat totu sos gèneres musicales. Custa sa punna de su sero dedicadu a sa mùsica beat, chi s'at a fagher cras su batòrdighi de Nadale a sas oto e mesa de sero in su Teatru de Santu Zoseppe in Nùgoro. A lu promòvere su Sòtziu Culturale Tonino Puddu chin sa partecipatzione de Frammenti anni sessanta e de su grupu H2SO4. Tonino Puddu difatis fit tastierista in su grupu beat H2SO4. Fin sos annos sessanta, ube in Nùgoro puru fin naschias unas cantas formatziones chi sonaban sa mùsica chi at fatu s'istòria in totu su mundu. Un'àteru aspetu duncas de su talentu mannu musicale de Tonino Puddu. Cust'ammentu arribat a pustis de pacas dies dae su memorial fatu in su Teatru Eliseo pro ammentare sa produtzione musicale in su campu de sa coralidade e de sa cultura sarda.